Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gratis lah, semua biaya liburan ditanggung sama bosnya Kauk. Kagak mau ngomong dari tadi. Ya udah, gue ngikut kalau begitu adanya. Kira-kira ngajak bini kagak nih? Kalau ngajak bini, sama aja kita terpenjara tanpa jeruji besi. Tenang aja, ilmu gue masih 3 buntelan di rumah. Ya udah yuk. Kemana? Ke rumah gue yuk, ngambil ilmu gue. Wah, come on brother. Libur telah tiba, libur telah tiba. Hore, hore. Mah, ayah mau minta izin. Ayah sama Tolai mau ke hutan belantara nyari bibit ayam selama 3 hari. Boleh kagak, Mah? Masih nyari bibit ayam sampai ke hutan belantara ya? Lah, beneran, Mah. Tanya aja tuh Tolai. Iya, Mir, bener Mir. Soalnya gue berdua punya rencana ternak ayam cemani. Nah, ayam cemani adanya di hutan belantara doang, Mir. Emang gak ada ayam yang lain apa ya selain ayam cemani? Lah, ayam mah banyak mah. Ayam wareng, ayam Bangkok, ayam negeri. Tapi mama kan tahu sendiri, semua bangkrut ayah ternak. Nah, maka dari itu ayah mau nyoba ternak ayam cemani. Udah ketahuan bangkrut ternak ayam, kenapa ternak ayam lagi ya? Pokoknya mama nggak percaya. Kalau soal percaya kagak percaya, ada gua Mir yang nemenin Golden. Jadi jangan takut Golden macem-macem. Yailah bang, lu sama Golden apa bedanya sih? Emang sama-sama tukang goroh. Udah pokoknya mama nggak ngizinin. Gimana ini Lai? Mentok Lai. Kalau kata gue sih ganti metode deng, biar kita bisa ke puncak. Ganti rencana maksud lu? Iyalah. Tuh main lirik-lirikan dah. Pasti mau ngerencanain sesuatu kan? Tuh kan, buruan Lai, cari ide Lai. Dah, bini lu bawel badan, pantas lu takut sama bini. Kak. Jadi begini Mir, kalau lu kagak ngizinin Golden, berarti sama aja lu nolak duit 10 juta. Apa? Serius bang? Buset, lu yang beneran lah Lai, kalau nyari alasan. Ini mah jadi pikiran gua meded. Bodoh amat ah, daripada kagak jadi puncak ayo. Kok diem bang? Itu serius 10 juta? Lah, iyalah. Soalnya orang yang modelin gue usaha berani ngasih modal gede Mir. Begitu bang. Ya udah dah, Mirna izinin dah. Mau berapa hari kek yang penting bawa pulang duit. Mampus gua. Nah, begitu dong. Ya udah, besok gue berdua mau berangkat Mir. Jadi lu servis dia laki lu sebelum gue pergi 3 hari. Tahu lah, timbang 3 hari minta servis. Yang tiap hari aja turun mesin kalau digas. Ya udah, ayo ke rumah Tolai dulu ya mah. Jadi saksi biar Saro percaya juga. Iya ya, hati-hati. Jadi begitu roh ceritanya. Masa sih nyari ayam sampai 3 hari? Kan di hutan belantara mah nyari ayamnya. Kalau di tukang nasi padang baru gampang. Kalau nyari ayam sama rendang. Ayah lagi nggak nipu mama kan? Lah kagak mah. Tanya aja tuh Golden. Enggak perlu. Percuma nanya Bang Golden kalau semuanya udah rencana kalian berdua. Buset, setimpal dah sama bini gua. Setimpal kenapa? Sama-sama nggak percaya kan? Pemirna sama saya. Maksud gua setimpal jawabannya. Tapi ujung-ujungnya mah percaya juga nanti. Gimana mah? Boleh kagak ayah nyari ayam cemani ke hutan? Enggak, mama gak ngizinin. Ayah mikir deh. Ayah ada di rumah aja masih keteter. Apalagi nggak ada di rumah 3 hari. Iyalah, pakai duit lebaran Yosi dulu mah buat beli beras. Iya roh, pakai dulu sementara. Kalau kagak minta sama bini gua noh beras. Buset, beras lu banyak Den. Ada, tinggal seleter noh. Kakak. Ya, medet dasar. Yaudah, pakai dulu mah yang ada. Kemarin kan udah ayah kasih jatah THR. Yelah, dikata lebaran gak ada pengeluaran kali. Itu kau sama celana pakai duit apa kalau bukan dari THR ayah? Terus bikin kue sama bagi-bagi duit ke saudara dari mana? Abang pikir dari kantong Doraemon gitu? Dari kantong Sonia kali. Tahu juga kan lu bini gua bagaimana? Ternyata lu sama aja lah ya sama gua, takutan. Ya udah, terus gimana ini? Lah, terpaksa metode lu gua pakai lah. Jangan Den. Duit dari mana gua 10 juta, Meden? Buset, pakai jangan dikata. Biar sama-sama puyeng lah. Enak aja lu habis ngerjain gua, giliran lu kagak mau. Ya, kok main tatap-tatapan sih? Ayo udah gak normal ya? Buset, normal lah. Jadi begini Roh, kalau lu kagak ngizinin gua pergi 3 hari, berarti sama aja lu nolak duit 20 juta. Buset, pala botak. 10 juta Meden. Main ngelebih-lebihin aja lu. Gua semir lu pala lu. Kagak. Iya gua lupa, 10 juta Roh. 10 juta? 10 juta dari mana Bang? Lah, dari orang yang modalin lah. Mampus lu lah, puyeng-puyeng deh lu, pala lu. Kek. Serius ya? Iya mah, bener mah. Ini mah sama aja gue yang berak, gue yang nginjek. Aduh, nyesel amat ya, punya alasan dadakan. Yaudah, Mama izinin ya. Tapi beneran bawa pulang 10 juta ya. Iya mah. Mampus gua ditandain. Ya udah, gue mau ketemu orang yang modalin gue dulu ya Roh. Ayo Lai. Ayo Dan. Yaudah, ayo lanjut bisnis lagi ya mah. Iya ya, hati-hati. Nyaluh, lu ngajak liburan, Wer? Iyalah, ngapain nenek-nenek lagi diajak? Yang ada nyusahin gua ntar di sono. Lah, jangan begitu, Wer. Durhaka itu lu namanya. Justru demi kebaikan dia, mendingan dia di rumah aja, Ing. Lu tahu sendiri nya gua penyakitnya gidu. Kagak boleh kena hawa dingin. Yang ada kalau kena angin puncak, angot penyakitnya, bikin repot aja. Terus kalau gitu lu angot juga di puncak, bagaimana ayo? Lah, kalau gua kan laki, Ing. Jadi masih bisa jaga diri sendiri. Wer. Nah lu ngapa nih? Ngapanya? Songong banget lu ya. Caca sama Ika lu ajak ke puncak, giliran gua kagak lu ajak. Buset. Lagian kalau nyang ngikut yang ada ntar gidu nyangot. Mau emang di sono gegaruk aja kayak si Panse. Lah, jadi norak banget lu. Sorry ya, gua udah nyetok insidal, jadi nggak level sama gidu. Emang cing, kuat cing naik gunung. Baru tibang naik gunung, Ing, nyebrang lautan aja, gua masih oke aja. Ngeri kagak tuh lu? Iya juga ya. Ya udah ajak Wer. Dia kagak paham lu, Ing. Kagak paham apa sih? Yaelah, paham gue bibir karet. Bilang aja lu kagak mau ngajak nyak. Bukan karena gitu kan, tapi takut kagak bisa nyosor Caca kan lu di puncak. Wer, otak lu mah masih fotokopian otak gua, Wer. Aduh, yaudah, tapi kalau duer ajak jangan norak ya di sono. Ntar tukang pila yang di pinggir jalan digodain lagi. Mata lu, udah catat nama gue, Ing, gue ngikut. Iya, Cing, saya catat, Cing. Tapi jangan mabok ya di dalam mobil. Dikata gue bocah ledok kali. Gue beli antimo besok. Nah iya, Cing, siapin obat-obatan biar mobil kagak berhenti. Nyari warung Madura dulu beli obat. Udah tenang aja lu, pokoknya catat nama gua. Kalau duer kagak ngasih, bilangin gua, Ing, biar gua kiloin bibirah. Buset, yaudah sono, berisik banget sore-sore. Lu sih songong banget, boro-boro ngajak gua ke Alfamart jajan es krim, ke puncak aja malu lu ngajak nyak. Dah lah. Gimana kagak malu kalau kemana-mana beridigan banget kayak panggal pakunya belum rata. Udah Wer, kali aja nya lu nemu jodohnya di puncak. Iya kalau nemu jodoh, kalau nemunya jin puncak gimana? Suruh kawin sama jin, Wer. Dikiranya gua sebangsa jin kali. Lu aja, Ing, kawin sama wewe gombel biar tiap hari bisa nyusul lu. Bisa keracunan gua, minum susu kadaluarsa. Gua ngabarin bos kobra dulu deh kalau besok jadi berangkat. Halo, gimana Ing? Jadi kan besok berangkat? Oke, kalau gitu besok saya siapkan mobilnya. Ngomong-ngomong, kita kumpul di mana nih? Oh, di kampung sensasional. Oke lah kalau begitu. Oh iya, nanti malam ke rumah saya sama Kak Uk, belanja makanan buat besok. Iya, nanti Bella yang nemenin. Oke, siap. Waalaikumsalam. Gimana Bang? Besok jadi liburan? Jadi Bel, barusan si Toing udah ngabarin. Oh iya, nanti malam Toing sama kau kesini mau belanja makanan buat besok. Lu temenin dia ya Bel, ntar duitnya gue TF ke lu. Loh, kok Bella? Kenapa nggak abang aja yang nemenin? Abang mau ke rumah teman abang, pokoknya lu temenin ya. Iya. Yaudah, abang berangkat ke rumah teman dulu ya. Aduh, mimpi apa gue semalam? Masa disuruh nemenin korekan kuping sama jepitan kuku? Nasib.